nerede? Ben göremedim daha. Acaba koşuyor şey. Aklıma koşuyor. Maçta Galatasaray. D'abord, c'est une belle victoire contre la meilleure équipe de la Turquie. Je pense que cette victoire est tout à fait méritée parce que on jouait, comment dire, en football offensif, on s'est créé pas mal d'occasions. On a fait au moins un jeu égal avec Galatasaray. C'est pour ça, je pense que c'est un très bon résultat pour nous et victoire tout à fait méritée. Çok güzel bir zaferdi bizim için ki biz bu takım olarak da bu zaferi biz hak ettiğimizi düşünüyorum. Türkiye'nin en iyi ekibine karşı alınmış çok güzel bir zafer ki biz Galatasaray'da başa baş bir futbol oynadık ve çok güzel pozisyonlar da yakaladık. Ama çok güzel bir zaferdi. Kontra Beşiktaş. Maintenant, il faut essayer d'oublier Galatasaray et se tourner vers Beşiktaş, une autre grande équipe en Turquie. On doit tout faire pour confirmer ce résultat contre Galatasaray, pour que les gens ne disent pas que c'était par hasard, c'était la chance. Oui. Şimdi bu Galatasaray maçındaki zaferimizi artık galibiyetimizi unutmamız gerekiyor. Çünkü şimdi sırada Türkiye'nin diğer büyük bir ekibi olan Beşiktaş'a karşı bir futbol sergileyeceğiz. Ki biz bunlara karşı, Beşiktaş'a karşı çok iyi bir performans sergilememiz gerekiyor ki insanlar Galatasaray maçı galibiyetinin bir tesadüf olmadığını anlaması için. Evet, daha önce açıklamalarında Süper Kupa ile lig maçındaki kadrolar farklı olacak demişti. Avant que vous avez dit Kafasında yine peut-être Beşiktaş pour les maçı joueurs kadrosu ça peut être olmuştu mu? différent le Galatasaray contre le Beşiktaş. Bien sûr, c'est très différent. D'abord, contre Galatasaray, on a joué à Konya. Maintenant, on joue à Istanbul contre Beşiktaş. Beşiktaş, il est favori. Ils ont certainement ambition d'être champion cette année. Ça va être un match très, très, très difficile. Mais la victoire contre Galatasaray, elle nous a remonté le moral, elle nous a mis en confiance. Et moi, j'attends un beau match aussi contre Beşiktaş. Et pourquoi pas une autre surprise. Tabii ki bunlar çok farklı maçlar çünkü en küçük örneği Galatasaray'la Konya'da oynadık. Ama şimdi Beşiktaş'ın kendi sahasına gidiyoruz ki Beşiktaş da çok iyi bir ekip olduğu için yani ben şunu söyleyebilirim, biz o gün de bu ekipten ben her futbolcudan yani yine çok güzel bir maç bekliyorum hafta sonu. Maç öncesi ve maç sonrası Okan Buruk'un takımı hazırladığına dair Okan Buruk'un adını andı. Bu konu hakkında. Vous avez dit avant le match, après le match que pour le C'est vrai, c'est Okan Buruk qui nous a permis de jouer cette super finale parce que c'est lui qui a gagné contre Galatasaray en demi-finale, c'est lui qui a gagné contre Fenerbahçe en finale. D'une façon, c'est la victoire qui appartient à lui aussi. Parce que Okan, je connais très bien, c'est un mec bien. Et en plus, son frère Fouad, il était dans mon équipe quand j'étais à Istanbul Sport. Il était un de mes adjoints quand j'ai travaillé dans les autres clubs turcs. C'est vrai que je dis que c'est aussi sa victoire. Yani burada gerçekler var. Şimdi biz Okan Hoca'nın geçen seneki ve ekibin kazandığı zaferle biz bugün geçen Süper Kupa finalini oynadık. Yani bu zaferin başlangıcı tabii ki Okan Buruk'la başlıyor. Ki ben Okan Hoca'yı da çok iyi tanırım, çok iyi bir insandır. Kendisini bilirim. Abisi var Fuat Buruk, biz İstanbul Spor'daki benim kendi ekibimdeydi. Yani bazı şeyleri de söylemek gerekiyor ki bu zaferlerde tabii ki onda payı var. Hiç tanıştım Okan Buruk'la. Est-ce que vous avez parlé avec lui? Non, je n'avais pas l'occasion, je ne l'ai pas vu. Yok, hayır.
Hocam şimdi ilk maçımız deplasmanda Beşiktaş'ta. Bu bizim için bir avantaj mı? Ligin ilk maçında On a güçlü joué ekiple contre Beşiktaş à karşılaşmak. Istanbul. Ve ligin C'est avantage ou non? ilk 5 haftası veya 10 haftasında yani aklında oluşturduğu bir puan tablosu var Est-ce mı? que pour les premières 10 semaines, Ah, pour le c'est point- vrai, il vaut mieux jouer contre les équipes comme Beşiktaş maintenant qu'après, parce qu'il y a des joueurs qui ont joué la Coupe du Monde qui sont peut-être pas là, qui sont pas prêts. Et en plus, Beşiktaş, il a un match très difficile ce soir contre Linz. Et après 3 jours contre nous, ils vont certainement être un peu plus fatigués, au moins plus fatigués que nous. Ça peut être un avantage, mais c'est une grande équipe, c'est eux qui sont favoris. Et pour les premières 10 semaines, est-ce que vous avez compté les points pour nous? Nous, on va à Istanbul pour prendre au moins un point. Moi, je demandais à mes joueurs de sortir librement, de ne pas rester derrière, de ne pas défendre. On va essayer de marquer un 2 buts à Beşiktaş. Pourquoi pas faire une surprise? Şimdi Beşiktaş tabii ki yani sezon başı Dünya Kupası'nda oynayan futbolcuları da vardı. Bunlar tabii ki onlar için bir dezavantajdı çünkü onlar da kamplara geç geldiler. Bu akşam da onların UEFA maçı var. Yine zorlu bir mücadeleleri var bu akşam. Tabii ki şöyle yani herhalde bize karşı bizden daha fazla yorgun olacaklar. Tabii ki bu bizim için avantaj. Ama ben kendi futbolcularıma söyledim bu maçta kimsenin yani geriye çekilmemesi gerektiğini, bizim yine normal futbolumuzu, hücum futbolu oynamamızı çalışacağımızı söyledim. Ki yani biz o deplasmandan da bir 3 puan alabiliriz açıkçası. Mais en tout cas, nous, on va pas aller là-bas pour défendre, pour rester derrière, pour essayer de prendre un point. On va essayer de jouer un football offensif. Après, on va voir. Biz oraya gidip biz Beşiktaş'a gidip de defans yapmayacağız. Biz oraya çıkacağız sahaya, ofansif futbolumuzu sergileyip 3 puan almaya çalışacağız. İlk haftalarda oluşturduğu bir puan var mı kafasında? Est-ce que vous voulez penser pour, par exemple, première 10 semaines, combien de points qu'on peut Non, prendre? non, on peut pas savoir combien de points on doit prendre. Notre, comment dire, objectif, c'est de gagner contre Rize, prochain match. Beşiktaş, si on peut faire quelque chose, pourquoi pas. Mais objectif de battre Rize, parce qu'après on a un autre déplacement à Beşiktaş, ça va être très très difficile au début du championnat. Et en plus après, dans quelques semaines, on va voir la Ligue d'Europe. Non, on peut pas dire combien on va avoir. Yani bu puanı söyleyemezsiniz çünkü önümüzde çok zorlu maçlarımız var. Şimdi mesela bu hafta Beşiktaş'a çıkacağız. Tabii ki orada neyin ne olacağı hiç belli olmaz. Yani yenebiliyorsunuz da galip de gelebilirsiniz, beraberlik de olabilir. Ama esas genel hedefe baktığımız zaman bizimkisi Rize maçı. Çünkü Rize'yi bizim burada yenmemiz gerekiyor. Tabii Beşiktaş'a karşı ne alacağımız o da çok önemli. Ama ilk Rize maçıyla başlayacağız. Sonra diğer bir Başakşehir ekibi var. Oraya gideceğiz. Sonra UEFA Kupası maçlarımız var. Yani dediğim gibi yani herhangi bir puan ben size söyleyemem bunun için. Hocam ben bir soru sorayım. Forvet arkası bir transfer söylemişti hocam. Avant que vous ayez parlé pour l'équipe, peut-être on transfère un numéro 10. C'est pas facile d'avoir des joueurs. Moi, je voulais prendre quelques joueurs, j'avais même quelques noms, mais on pouvait pas le prendre. On a 24 joueurs professionnels, on peut avoir encore 2 joueurs, mais je laisse ça au président, aux dirigeants, c'est eux qui chargent des joueurs, c'est eux qui vont faire la décision. Çok zor şu an transfer yapmak. Yani şöyle zor, isimleri bulmak çok zor oluyor ama tabii ki futbolcu alacağız 1-2 tane. Ki şu anda biz yine başkan ve yönetim kurulumuzda çalışıyoruz bu konu hakkında ama gerçekten şu aralar transfer yapmak çok zor. Mais il est possible qu'on prenne personne. On a un bon groupe ici. Si on prend personne, ça va pas être grave parce qu'on a 20 joueurs. 20 bons joueurs, on peut faire avec cette équipe-là. Oui. Yani burada çok güzel bir grubumuz da var. Burada bir 24 futbolcumuz var, profesyonel futbolcumuz var. Eğer herhangi bir transfer de yapmasak çok önemli bir şey değil. Çünkü ben gerçekten bu gruba inanıyorum. Manu ve Veysel için kupadaki performans. Manu ve Vucevic. Manu, depuis le début du stage de préparation, il a peut-être fait la moitié, pas plus. Ça veut dire par rapport aux autres joueurs, il n'est pas encore à 100%. Mais il a fait un très très bon match. Il a joué mieux que j'espérais. Et Vucevic? Vršajević, lui, moi, Vršajević, je le connais, je l'ai pris tout de suite quand je suis arrivé ici parce que je savais qu'il était libre. C'est un super joueur, c'est un garçon extraordinaire. Je pense on a bien fait de le faire venir ici. Manu tüm sezon başı kampına baktığınız zaman diğer futbolcunun yarısı kadar antrenman yaptı.
daha hala %100 hazır değil ama şunu söyleyebilirim. Çok güzel bir performans sergiledi maçta. Benim beklediğimden daha iyi bir performans sergiledi. Vucevic'i mesela tanıyordum burada. Ben ilk buraya geldiğimde serbest futbolcu olduğunu bildiğim için direkt buraya alınmasını istedim ve iyi ki de almışız. Son olarak bir de tüm yorumcularının da bahsettiğinde son ataklarda futbolcuların direkt kaleye vurduğunu, işte paslaşma noktasında bir spikerlerin de bir yorumu oldu. Onunla ilgili hocam ne düşünüyor acaba? Anlamadım sorunu. Yani kupa maçında bahsediyorum. Son vuruşlarda paslaşma değil de direkt kaleye bazı futbolcular. TV spikerleri de bunu gündeme getirdi. Bununla ilgili hocam ne düşünüyor acaba? Yani onda problem mi var son Yok, vuruşlarda? öyle bir problem değil. Yani futbolcularla öyle bir görüşme veya... Pour les matchs de Galatasaray qu'on a joué pour les dernières jours, on a essayé de faire tirer les buts. Oui. Est-ce que vous avez dit les jours avant le match ça? Parce qu'on a essayé toujours ça. Non, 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 non. On a dernier entraînement ici, on a tiré des penalties. Tout le monde a tiré au penalty, mais quand après la prolongation, c'est là on a décidé qui est-ce qui va être premier, deuxième, troisième. Ils se sont mis d'accord eux-mêmes. Ils ont décidé eux-mêmes. Pour les penalties, mais pendant le match, on a toujours tiré, c'est les shoots toujours partout. Oui. Est-ce que on a fait ça le programme avant? Ou vous avez dit les joueurs qui, quand vous avez la chance, vous tirent partout? Partout, Non, partout. ça... Non, ça, quand, moi je pense un joueur, il doit chercher toujours la meilleure solution. Voilà. Est-ce qu'il doit tirer, est-ce qu'il doit donner le passe, ou donner derrière, ça dépend de lui. Je ne dis pas à mes joueurs de tirer à chaque fois. Il faut chercher toujours la meilleure solution. Ben her zaman futbolcularıma şunu söylerim. Her zaman sahada en güzel çözümü siz bulun. Paslaşması olsun, şut olsun. Ama dediğim gibi her zaman bunlara karar verecek kişiler futbolcuların, ben değil. Teşekkür ederim. Anlamadım Bülent. Abi odanın anahtarını ya. Ha, hayırdır? Ya hastaneye gideceğim ya. Ne yapacağız? Çocuktan kan alacaklarmış.